Nan tho ṭha maw? Keimah hi Laipa ka si. Nan zaten cibai ka lo buk hai. Tuni hi tlawngkai ni khat a si i, cule, hiti Facebook lam ah tla ti kan hmuh awk lo hna hi a rei phah vivo thlang. Cun tuiṭum ah hin ziang si rel duhmi te ka neih ka ti si le, mizan maw ti nizan saw cuta ah khin, tuṭum kan dothlennak ah hin ti kan Falam thu thawn pehpar aw in SAC ralkap a hung somi pawl, thu i kah awknak thawn himi ah kan hruaitu lam pawl in, kan kah awk thuhla pawl le an umnak an dinhmun te ziang vek a si timi pawl hi, rak sim lo ding le rak au lo ding, rak phuang lo ding tiin, in cah rero ko. Asinain, mizan sun maw, tini sun, cutawkah The Chinland Information in kan mipi hrangah theih ṭul taktakmi, ka run lo sim ding tiin a ti ruangah himi te cu ka thinlung helhkammi cu kan hruaitu pawl in mipi kan theih ṭul taktakmi pawl cu ralrinnak, anmah rori in ralrinnak in sim than, in sim thei ko. Cu si lo i, raldonak sung hmanh i a tel ban lo. Hi online in ziang sawn an chin i sut phah rero. Cumi vek men i mipi theih ṭul taktak mi ti vek zong i hi vek i online media kan rak au thotho hi ziang si a duhsan ti hi, ka ruah tikah himi hi, upa, thulung lo, thlamhmai pangkirh sia ti vek hrawng, kha vek, hrawng hi a bang mai ko lo sawm tiah ka ruat i, ziangahtile, ral a dotu pawl, cun a hruaitu pawl in mipi kan theih ṭul taktakmi le mipi i in zawnruatnak taktak pawl hi a poi an timi cin hi cun nasa takin timtuah ding le, nasa tak i rak ralrin ding hi in rak sim cia ko. Tuni tiang ah hin ka theimi sun ah hin, Falam khuitawk ah mipi ral an tlan si, ral an tlan ko a dik, ral an tlan hmanh ah hin mipi, ral kan mipi hriamkai hruaitu pawl in, tlan hlah uh, tlan uh ti khal an ti lo, ralkap an rung thleng hman hlan ihsin mipi in cutawkah, ralkap an thleng zo ti ṭihphang in an rak tlan ciami a si. A tlan lo pawl hrangah ziangti hnga an kan ti a si le, kan hruaitu pawl in ralrinnak te bom an thlak tik khalah siseh, vanzam a run tik khalah siseh, ziangtin kan kalkawi awk thei ding, ziangtin, kan himdam thei ding timi hi in sim than thuh ko. Tu ah hin sim lo ding, au lo ding, media phuang lo ding tiin in ti rero ko nain, zawn khal lung cuang hlah. Khai a Tidim hrawng le, Falam peng hrawng i do awknak rak phuangtu, rak simtu kan mipi hrangah cu kan theih cu a ṭul ko ding nain, asinain mipi pawl i kan theih ding cin tawk hi kan hruaitu pawl in an thei tawk ko tiah ka ruat. Thil a ṭulmi ngaingai pawl hi cu anmah hruaitu pawl in in sim thei ko, in sim than ko. Cumi hleihluat ah tu a ngaingai te sila vun sim ding bang ta sila kei tla sim ding cu ka thei ko e. Anmah rori khal in caan kuatmi tete tla um. Cu si lo i, yang, Falam hrawng ah le cuti khati, Tidim hrawng ah cuti khati, sim kel sim rero le, thil ziang langman sawt pawt ding lo. Mipi in kan theih ṭul maw? Ṭul lo. Theih, minung kan sinak vek ah, theih cu kan duh ve pante. Ziang dinhmun ah an si, kan thin khuaruah a har ve, ziang vek dinhmun an ding ve timi hi, kannih mipi khal in kan ruat ve ko, kan thei duh ve ko. Asinain himi laklai sung te ah thu kan sim tukmi hi, keimah ta ka ruat nasa i, cunah ruangah hin, tuhlan vek hnakin tla hi, keimah ta ka sup awk vivo. Ziangahtile thil a serious lomi tla serious vekin online media kan sim rero ciamco i, cumi sin khi, minung tampi thinlung hi, a siatsuah ka ti pei maw? Minung tampi thinlung hi thinkhuaruahharnak ah tla an hung suak thei. Amah lawngte sim ding cin tawk a um. Mipi kan ralrin dingmi ṭongkam khalah siseh a um ve. Cumi hi kan theihthiam hi a va ṭul awm ve ti ka ruat i, tulai tak fang hi online ah tla, thu tla. Tulai hi mipi in, tulai hi thuthang ti vek hi in va sim lo ve ti vek hi te tla in sut i si ko. A dik, mipi kanmah mipi kan thinphang ding hnak cun, hruaitu lam pawl ih, cutin khatin in tuah, in sim le in ralrin ah in pekmi te kha thlun sawn sehla kha kan hrangah a ṭha sawn lo ding maw? Culai lakah, Tidim ah cuti vek, cun Falam ah cuti vek, kha ti vek rak au rero kha, kha thil a ṭha viau nain tui dinhmun ah cun a ṭha lo, mipi lawng min hman si lo, hriamkai hruaitu rori khalin a ṭul lo, zohman nan au lo ding, nan sim lo ding ti in sim ruangah daite kan ummi a si ih, an rak sim thotho ih lehlam cu ia, ka phit sehla tawk khalin pawt thotho ding ti vek hrawngah khi va cang ih ti, mi tete tla hi, thupi zet mi te kha tuzing ah ka run lo hlawm duh. Keimah tla ka thinkhua har ve, ziang dinhmun ah an si, ka sut caan kha le, direct in tla khi in rak reply thei lo ruangah, sinain tui dinhmun ah cun, ziang dinhmun an si, hruaitu lam khalin online sin tla an sim phahphah, kan hruaitu rori pawl in simmi pawl te hi, a cang thei bik in, respect sehla cu a ṭha bik ding tiin ka ruat, cumi te si. Nan zaten sun ṭha uh, bye bye.